Jak jest Matera, dobrze? Natalia jest okej? To jest okej, czy nie? Raz, dwa, to piękne miejsce, trudno mięso, plecznik, samochód i gazda, kolej, to muszę jeździć, wiem, że to musiało się zdarzyć. Nie poprzedniego, łatwo się stworzyć, to nie do przewidzenia, chyba baba to pokami, większa szansa popatrzenia, nie podoba to mi patrzysz, bo to szansę na przyjście do historii, niestety te rozdziały, to się musi iść drzewko, świat to piękne miejsca, a robię z niego piwo, jak będę ci na mnie raz, ludzie to myśli, zabijają do poradni, to razem to serca, takie mogę, oprócz to piękne miejsca, ale co mnie to poszło? Ktoś ma jajca. Dziękujemy serdecznie. Jeszcze raz koła.